Come try this. Weh yuh waan mek, tamarind ball? Yuh can mek tamarind ball. Gi mi two a dem, Grandma. Long time mi nuh beat two a dem deh. Jam and one ball in deh. Fresh tamarind, bwoy. Dis a di skin. Waan fi see? See dem, eh? Get some sugar, yuh know, Grandma. Fi stay. Yuh see dem? A di seed yuh a tek out deh so? Yeah. Fat. Yuh put dem in yah. Yuh a go plant di seed dem? Mi nuh know. Mi nah go live fi get dem. Sugar. Cinnamon. Dis done. How it taste? Mi nuh taste di sugar. Yuh nuh taste di sugar? Mm-mm. Yuh waan more sugar? Likkle bit. 'Cause yuh haffi mix di sugar.